akuluakulu PhD chisakhale chiopsezera anthu. Tikuona anthu ena akubwera pa Facebook ndikumanyoza anthu amene alibe PhD. Kodi PhD yanuyo munayipeza pa Facebook? Mark Zuckerberg mwini wake wa Facebook alibe PhD, alibe so degree. Komatu anatsegula Facebook anthu a PhD akukhala pomwepo 24 hours. Bill Gates anatsegula Microsoft alibe degree komanso PhD. Komatu anthu a degree, anthu a PhD akugwisa ntchito Microsoft. In addition to that, Elon Musk munthu olemera kwambiri pa dziko lapansi ali ndi ndalama 839 billion United States dollars, alibe PhD koma ndi kampani yopanga zombo zimauluka kupita kumwezi, kupita kuma planet. Ophunzira akugwisa ntchito network ya Elon Musk. What about Larry Ellison mwini wake wa Oracle? Alibe degree iliyonse koma ndi munthu olemera, top 6 in the world, 225 billion United States dollars. Iweyo wangosunga ndevu ukupita pa Facebook ndikumachubula ine ndikupanga PhD. Makolo anu kwanuko kulibe munthu wa PhD. You must be very useless. You must be very stupid. Iwe zona anzako amene anapanga Facebook, Mark Zuckerberg alibe degree iliyonse, alibe PhD koma anapanga Facebook. Inu ya PhD mukugwisa ntchito app ya Facebook imene anapanga munthu wopanda degree. Mukapita ku skulu, mukapita ku ntchito mukugwisa ntchito Microsoft ya Bill Gates, munthu wopanda degree. Network imene mukugwisa ntchito ya Elon Musk, munthu wopanda PhD. Mafoni amene mukugwisa ntchito app amene anapanga munthu wopanda degree, Steve Jobs. Malaptop, ma desktop, ma monitor mukugwisa ntchito Dell Technology amene anapanga Michael Dell, ameneyu school dropout sanapita college. Ma message amene mukulandira kudzera pa WhatsApp amene anapanga school dropout Jack Kumu. Jack Kumu anayambisa WhatsApp koma sanapita college, alibe degree. What about Twitter? Amene anayambisa ni school dropout sanapita college, Jack Dorsey. Anthu amene ndikushowa pano ndi mabillionaire, alibe degree, sanapita ku school, ndiye wina wake akubwera zindevu pepeya akuchokera ku Malawi akuti akupanga PhD, ndiye akuopseza anthu pa Facebook. Wina aliyense akangumutsutsa akuti ndosaphunzira, ulibe degree, ine ndi PhD. Chikhali chopsezera anthu PhD. 90% billionaires in the world alibe PhD, and the most richest people in the world alibe degree. Ikanakhala PhD ndi anzeru yopindula anthu, kapena PhD imalephera anthu kuchita bwino, sikanakhala Facebook. Chifukwa amene amanga Facebook alibe ngakhale first degree. Mark Zuckerberg anathawa sukulu ndikumanga Facebook. Nayenso Bill Gates wa Microsoft anathawa sukulu ndikumanga Microsoft. Ngakhale Snapchat amene anapanga Evan Speech alibe degree yonse koma anapanga Snapchat. Anthu ama degree a PhD akumakhala pamene 24 hours, and you are there insulting them. I did PhD. You are PhD akupanga leja ndevu zokha zimene anthu akudziwa, and you are there fighting corruption pa app ya Facebook imene munthu wake alibe degree. Mark Zuckerberg akalana sabange Facebook, iwe bwezi kupangira kuti za corruption zako uli busy kutolera ndalama. Ndisonkhereni ndikumayika ma link imene yotu amene anapanga alibe degree, and you are there kumapanga share ma link. You ngapanga link. Can you make your own Facebook? Can you make your own Twitter? The answer is no, because you are an idiot. So please stop insulting people. Aliyesa ninjira zake. Anthu amene kwanena iweyo kuti anthu awa alibe ma degree, anthu awawa alibe ma PhD, ndi anthu otsogola kuposa iweyo. That is a reality. Akwenda magalimoto odula kuposa iweyo.
akugona nyumba zabwino kuposa iweyo, and in your own sense and also kwa iweyo they are corrupt. Iweyo you are not corrupt because you are poor. That is nonsense. Tavera kai Nyamata Daunaso Prophet Obunyula amene akungosera zinthu zopanda ntchito. Last time anawosera kuna kuti Chakwera awina chisankho ndipo Chakwera akadzaluza awuti dzandule mutu lonjezo nadusa mtu Yohane mutu sitinadule, and this guy akupitiriza kumachita my imagination, because that is just imagination, that is not prophecy. Ne iyeyo akupanga malingaliro kungolingalira kuti okay, I think izi zizakhala kuti zili mwakuti zizakhala mwakuti, and he is calling that thing prophecy. Amalawo tisiye kunamizidwa zisiluka zimene Prophet Obunyula asalipusise paziko pa the guy sitinamudule mutu anatuza kale kuti mudule mutu sitinadule mutu akupitiriza kosera zinthu zopanda ntchito. Bible munali Zedekiya amaosera maulosi abodzi more than 400. Anamuuza Ahabu pita ku nkhondo ukawina, komatu Ahabu anamenyedwa ndi kuvulala. Ulosi wabodza wa Zedekiya walero ndi Prophet Obunyula amene akuosera zinthu zoyipa zokhazokha. Ayayi ndaona zakuti iweyo unaosera kuti Chakwera awina chisankho, anawina sanawine, unatuza kuti kudule mutu ndakudula and kupitiriza kumayankhula zopusa mutu sinadule. That is nonsense. Amalawo tiyeni tipewe anthu amenewo. Moses Kunkuyu akunkuyu mulandu okupha Witika, Amalawi sinaiwale. Nyamata Witika anaombedwa mkamwa kutenga mfuti ndikuombera mkamwa. Lero akunkuyu akupita pa press briefing ndikumayankhula akuti ayi DPP mphamvu akuzitenga kuti, MCP mphamvu mukuzitenga kuti zopangira opposition. You are not even an inch to oppose. Chifukwa silinaiwale fajiri apo ndetu kuze mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10, ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5.